الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Tini DBU raadoone DBU raadoone lamala lamalatenni diineere dagoomunnirenna yannannire Sidaamu afiinni sayissanno raadooneeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu baxamaanonna quqquxamaano DBO raadoone macciishshaan keerella keeshshitinoonni techo barra ki'ne ledo xaadate fajjinonkehura Allahara galatunna guweenyo illos danchumma lowimmanna mittimma Allaha callite keeru maaronna mararro danchummate goofimarcho afi'rinokkihuranna beeddakkootu baalu beeddakko ikkinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallamira ikko ayirraddu macciishshaanonke techono rosameyonte gede mite lame yinanni DBU tonaa mittichi raadoonete qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yinoommo techoonke qixxaawonkennino sa'u lamalara shiqinshanna gattinota xa'monna dawarote woyinim fataawate qixxaawo hattono rosiisaanchu Mushtaaq Umarinni shiqqannota siiru roso woy soqqamaanchu dhaggenna babbaxxinore haa'ne shinqoommo. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawo qajeelsate Jaafar Tunsiisihu tekinikete ogimmara Mushtaaq Umarihunna qixxaawo massaganni ledo'ne keeshsheemmo ani Muhabbi Huseenihu. Ki'neno qixxaawubbanke goofimarchu geeshsha harunse yinanni ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Fanu loosu bayichi egensiishsha. Konni woroonni shiqino fanu loosu bayichira hasi'noonni keenote deerra shiqisha dandiitanno loosu hasi'raano heewisiinse hegere geeshshisha hasi'nanni. Loosu qeechi su'ma uullate aani heeshshonni roorsine jeefote heeshshora dodama. Rosu deerra rosinohano ikko rosinokkiha dibanda. Baatooshshu gara illuwa la'inohunni maccuwa macciishshitinohunninna wodanna heddannohunni aliidiha ikkino jenneti woy gannatete baraarsha. Qeechishshu gara babbaxxitino qarrubba buxima dhibbu reyonna woluno kore lawinori hegerera hee'rannokki heeshsho batinye dargu ruukkannokki daafira batinyunni dibooncanni. Koote labbaahano ikko meyata dibandanni. Diro qaaqquullu ooso wedellunna geerru shiqa dandiitanno. Heewisamaano wonsha hasiissannonsa coyibba Allaha wodaninni mootoonsanna iso calla magansira nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahawiinni sayinsoonnire adhanna loosu aana hosiisa hattono salaata sagada sooma sooma cinca Allahara yine baxama halaale coyiranna woluno kore lawino aliidi bayichuwa amaddanno. Borreessammanni yanna xaa saatenninna daqiiqanni hananfe borreessama dandiinanni. Sae baoonke'ne qaagishsha bikkine uyinoonninketi yannankenna hee'neemmo dirra barru barrunkunni daqiiqa daqiiqantenninna sekenduwatenni xe'anni gooffanni noonkehura mamoote reyineemmoro dianfoommona xaanni ranke borreessammo loonsonna qophaambo roorino xawishshira Allaha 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 dandoo baraasie woyim Allaha Allaha amma'no uddisiisie hattono Allaha Allaha jeefo'ya biifisie silkete kiiro ledeemmo Allaha Allaha dandoo baraasie woyim Allaha Allaha amma'no uddisiisie hattono Allaha Allaha jeefo'ya biifisie bilbiltine shiqqinara egensiinseemmo. giwino mayra natsaannatewa insa Ayirraddu DBU raadoone macciishshaano macciishshitinanni heedhinoonniti DBU raadoone qixxaawooti. Qixxaawonke digooffino. Aanteteno fataawate woy xa'monna dawarote qixxaawo ayirradu rosiisaanchinke Jamaal Shukurallinni qixxaabbinotewa sa'neemmo. Mitteenni harunsino. بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ردو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تيونو روسانتيوتا تأمتنا ملسته وين دواروتي پروگرامين كار إشقومو الله فجو إكي أكيرو تيوتي تأمتي مسارتي meya beettora islaamu hijaaba uddidho yee ajajanna songote albaanni qaalese gotti assite coyidhoonke yaa qoossose kisa di''ikkitanno islaamu woyim shari'u kandose yinayi moromme lowo yanna mitu mitu manniwa macciishshantaho tini xa'mono hanni teo malabbaa yinayitewaati jazakumullahu khairan roduuwu dancha xa'moti xa'mitinoonnihu garaho lowo yanna mannu anfookkiri mannaho girri yaannosi rabbashaati isi maati kuni yaari diba''aho mitu afe heedhe simmeetesi xaada gibbiyohura hasattosi ledo xaada giwiyohura qirreetu diba''aasi giddo hanni maganuyiwa qollo majammara me'aatano labbaahano kalanqohu allah subhanahu wa ta'ala mitto maganooti wo'munku tasmaamma'a tennera me'aata me'aata asse labbaaha labbaaha asse kalaqeyohu labbaahurano umisi seera ee me'aaterano umisi seera uyinohu allahati subhanahu wa ta'ala me'aa beetto hijaaba uddidhannohu woyim guggu'litannohu labballu albaa fulte songote woyim dammo korsete ማንኛውም አይነት konforaansete guddayirano ikkito albaa sa'e sure woyim dammo albaa labballoho uurrite sabbakkara islaamu difaqqadaase garaho mayiraati allah subhanahu wa ta'ala umisiti egennonna ogimma isiwa noo daafira me'aa beettora xaqqamaaronna goddaasaaro balaxe isi afeyo daafiraati tenne hoollo hanni uddidha yamamarro balanxe allah subhanahu wa ta'ala mu'minootaho iso ammantewo borojjisira togo yaanno وقل للمؤمنين وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن يعني ما ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون يعني mu'minoota ane ammantewo borojjooti yara yiinsa seennewo me'aa beettora itiyye oora yiinsa kulinsa ille'ne heeshshi asse yiinsa ani hooloommore la''ate umi'nera ikkiwokkiha wolere xeertisine sammitine buuxe la''atenni ille'ne qoxxophe ille'ne heeshshi asse yii ani o kalaqe ayirrisoommo biso'ne dammo woleho ki'nehura ikkiwokkihura woleho sayissine uyitinoonte woyim soorritinoonte yite ka'e seejjinsa hattonni ani biifise kalaqoommo'ne biso'ne wolu mannira leellishshinoonte galte'neranna anni'nera ama'nera rodii'nera sa'ine wolu mannira leellishshinoonte biso'ne yite ka'e kulinsa wala yadribna bi arjulihinna lekka'neno hatto baatto gantinanni lekka'nera woyim damo babbaxxeyowa geexe ikke shillimaate ikke biifaare uddidhina cancaare bisi'ne aana uddidhinoyiro luulaa gede assitinoonte togo assa ki'ne awa diagarantaatina ki'ne ayirradda mannaatina tenne baatto aanano ayirraddareetina ga'ano ane widoono ayirrisammo'nera qixxeessoommo'ne ayirrinyumne qixxeessoommo'nena hatto ikkitinoonte yaanno allah hamanyaataho yinannire rosiisaa me'aa beettora allah subhanahu wa ta'ala saalaho yinayire ayirrinyeho yinayire me'aa beettora heeshshose aana uddidhe ayirrinyenna hamanyaata uddidhe heedhaa gedeeti tenne aye manchino keeraanchu umo fayyu manchi ammanaate tini isi galte hamanyaata gidde hunteenna dibaxawo isi ile lossiyo beetto hamanyaata hunte ka'e hamanyaati weelo heedhaa dasidhawo isi rodoo hamanyaata hunte ka'e baxxu gede ikkitara dasidhawo kayi manni mine manni mine hattoori kalaqamara hasirawo ninke qarri konneeti affino manchi beetti qarri umisi mine ikkara hasiraakkire manni mine ikkanna la'ara hasirawo tayyib allah subhanahu wa ta'ala konne yiita immeeti aisha nabiyyichu galte mayita yarhamu llahu nisaa almuhaajiraati al awwal yani Yitawo Maganu baxonsana albi mannooti hatte yannara noori nabiyyu takattayooti see meentu hatte yannara noohu umu umikki deerrinni insaati konne aayaata loosu aana hosiissiyori yite coyidha. Konne aayaata waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna yaannoha macciishshuti macciishshituti shaqaqna muruuxahunna faqtamarna bihaa afidheo huccuulle naxalansa darte darte guggu'la jammartu muhaajirootu yitawo macciishsha. Ayeoo muhaajirootu tenne noonsa carqicho naxalaoonsa daddadhite daddarte guggu'la jammartu uddano nookki yannara qarru yannara ko aayaati dayita wodawo loosu aana hosiissu yitawo. Kunni calli duurrisu Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyicha seejjannino yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Ati Muhammad galtekkirano ilakkirano mu'minootu galterano baalanko me'aa beettora ate ammante ate takattalti hoorira baalanko kulinsa. Guggu'le yiinsa, shaffa'ne yiinsa, Maganu uyinonsa biso mannaho leellishshinoonte yiinsa. Falaa yu'dayna, wolu mannino qarrisaakki'ne gede ki'neno wole manna qarrissinoonte. Allahu akbar. Mullootu hadhiniha ikke ikkiro ki'neno wole manna qarrissinannina, labballo qarrissinannina, labbaluno ki'ne qarrisannona, hakko qarri kalaqamaakki gede guggu'le yaanno Allah. Ma qarri daannoro balaxe kulaanonke. Libbi yiiyye. Wolewa dammo mayyaanno hattonni wole anqatsa giddo suuratu ahzaabi giddo mayyaanno wa idhaa sa'altumuhunna mataa'an fas'aluhunna min waraa'i hijaab. Mitore uduunnu qarreenna'ne umi'ne galte ikkitinokkitewa martiniha ikke ikkiro albaa martine mimmito cabbaxammenna mimmito la'amme diyiina fas'aluhunna min waraa'i hijaab. Caalu aana heedhine xa'minsa. Insano uddidheenna ki'neno alba albaa heedhine fixiixxitinoontena wirritine ka'e hijaabu heedhine xa'me xa'minsa hakko hasidhinoyire yawo. Mayira yitiniro yawo gudaatinna xiqimesino kulawo. Zaalikum atharu liquluubikum ki'ne qalbeno fayyeessaareetina. Ki'ne wodanano nutsu assanno. Babbaxxewote hasattote xiwaninni digodda'antinannina. Waquluubihinna insa wodanano dihunaanannana. Roduuwa, lowo yanna Maganu yiinote gobbaa fullummo kiiro xiwanu lexxanna ikki xiwanu qannasanna dila'nay. Mittu manchi meyaa beetto mullicho hadhanna lai kiiro hasattosi giira wodanisi giddo fooggalu lexxaa ha'rannona diqannasanno. Hasi'riore nafa wonsheenna ise duuwe dihigawo. Wole walla qole massannosi. Tini bunshe daggakkire Allah subhanahu wa ta'ala balaxxine hijaabu aana heedhe yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Leellano eko ayaati. Tenne affaa hedheeti subhanallah Allah wajahaduhu wastayqanata anfusuhum zulman wa uluwan yaannonsa. Irgixee ikkiyoota affaa hedhe xiqime noosire affaa hedhe giwummo itaamannoota mayaannonsa Maganu giwummo woyitu wodaninsa afanna yita yaannonsa. Mayira yitine ikkiro lowimma qarrinsusa ninke aliidireeti yinayirinna giddonsa nooti tibiitete yinayiti bunshete yinayiti moollete yinayiti lahodhiteonsana halaale affiyoowe yaanno Allah. Afa hukumal jaahiliyyati yabghuun waman ahsanu min Allah hukman liqawmin yuqinuun. Maganu woriwo higgenni gobbaa wole hasidhaawo Maganu roorteo higge nooni wodanansa fante ammanteo mannootira yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Roduuwa hakkiha la'nummo wote Qur'aanu hakkiha yinke wote uddira aye gedensiissiyo lowo yanna minte hendeemmotino affino ninke uddi'nummo meyaa beetto uddidho ikkiro gede'nite ba'anno sinixxaaletenni godensira higganno yinayitino mitte. Hanni sinixxaale uddira sinixxaale hooltaawo mullimma sinixxaale abbitaawo hanni buuxxine la'e uddi'rate gede'neentinni hawa hawanya ikke ba'no ayeti uddi'rate maayyire ikke baeho ayeti mullimma ha'ratenni sanaxxale albaage ha'riho ayeti teho la'e hanni roduuwanke mullootu hadhannori masraabeetta hadhaa kiiro hashsha ka'e uddanonsa biifisidhanni mullootu hadhaa affure buudhitaa shittuwa buudhita hadhawo kuni baalu qarru mayi kainohaati looso isara dayino manni hajote dayino manni fooli'ya bushannosi yite qarranteeti uddiroommo gari giwisannosi yite qarranteeti lowo qarriwe no mereeroho Maganu yino ajajo gimbi kiiro babbaxxino mitiimmaati manchi beetti aana iillitanno. Hanni taarike la'e. Meyaa beetto uddi'rase agurte ka'e bi'rese seera agurte bi'rese bude aguratenni abbitewo woyyimma ise hiitteeti? Sanaxxaltewo gobbateho meyaatera uurrinoommo yitanno gobbara mageeshshi qarraati noohu? Ameerikaanu gobbara hige lowo yannara bushareteno danchateno ise kiinse kiirreemmona mitte xinaate ka'eyo meyaa beetto aana iillitano gudaate mageeshshite woyyimma abbinoommonso diabbinoommo yinayite xinaate xanna anteho 50 miliyoone meyaa beetto xinaatete shiqqeyote taragaaggaxxe 50 miliyoone meyaa beetto ayi daffarihosero anfiikki diirate yinayihu gede bidhe ninke gobbara diire masse godo'le godo'le agurroseta xinaatete 50 miliyoone meyaa beettooti afantiyo Ameerikaane yinayi gobbara calla xinaatete Ameerikaane umise tini mangiste ammante adhiteyo xinaateeti tini diworete di gaazeexu calla hasaawanteyotena mangistete daraji ammaname adhamiyo coyeti kuni tenne mite yii layinki dammo Biritaaniya yinanni gobbara affinoonninte egennantino gobbaatina Ixaaliya yinannita wodanu salaame ማለት cinqetete qarri mayi kae dayino okka meyaa beettora yinanni xinaati axanna'noy egennamino kunino ammanamino coyeeti wodanu cinqete batidhaano meyaa beettorana xibbiya nafsinayihu gede cinqete batidhaanonsara maati yinayi xinaati axxanna'yo axanna'e madarajira iilliteyo xibbunni lamalawo anga labballu galtesi agure gobba wole galte wole meyaa beetto ledo yanna sayisaano meyaa galtesi agure kaeentini mine ise ledo noosi xaado hune gobbate ledo tidaare heedheenasi galte heedheenasi wole meyaa beetto ledo mullichu hadhaanote ledo sayisa labballi lamalawo anga xibbete ikkiteyo xinaate axannayo xeerto lawiyo'ne kuni mitte taarike kulo'ne mittu egenna gwaddanya'yaati danchu beettooti ammaneemmosi yeemmohona yaw maganu manchu beettu ane wole isi umo Allahati anfona maga an natso yeemmanna mitto masakkarati chaalan hoogummorano wala uzakki alallahi hadan togo yaanno Ameerikaanaho hee'ra isina Ameerikaanaho hee'nanna yaw Somaale Ameerikaanu giddo Ameerikaanu higgenni mitte meyaa beetto agurranna adha dichaallay higgete tini xa Somaale ma assitawo mangistaawete darajinni higge affiyo darajinni mitte adhitawo isliminnu faqqadiyo garinni wole adhitaa lame saseno adhitawo xa mangistete darajiya iltaa wote woy godowi godobbaa wote tini mancho marte mangistete amalakkattawo togo godowii noommaa yitawo godowii noomma yitaa wote ayira godowootta dinayise aha godowii nootta godowii nootero ayirrinyu noosine tankabakkabba jammarrayise isera koye galte noose ilamaa woteno beetto annu dinosine tsaanfaye mamii day diyinaye qarru dino maana natsaannatewa insa illera insa hedora natsaannateho zummute woyim soorra natsaannatete insawa ko beetti ilamanno isliminnu higgenni annu noosiyo xa ayirrinyu ilamiyo insa illenni ayirrinyu insa illenni ደግሞ annu dinoosihona ninke beettoosite tankabakkabbawo kawaanni woxensano ayira baakkantaano annuweelu beettire taa tankabakkabbaano seejjono dino shoole iltaa onte iltaa lee iltaa maara ilitam ayiraati dinayise mami day dinayise saba'e mabtete nay uyinoonnise natsaannetete ne faqqandoonnise mullichu hara baxxu ledo baxxu gede ikka lalu gede doogote baxxu gede ikka dihoollayise mabteteeti tini Allah tenne hooleeti fiixoomittete yinayri ba'aakki gede zarete harage kiiro karsantaakki gede natsaannatu heeraa gede me'aa beetto hijaaba uddiri yaw labbaaha dammo illekki hiiqqiri yaw وقل للمؤمنين يغضوا أبصارهم يا الله سبحانه وتعالى مؤمنوتاون أججنس إلنس هيكتنا buuxela onke me'aa beettona ise insata ikkiteyokkita sammite takataattaltoonkena illensa qoxxobbe yiinsa mu'minoota labballono yaanno Allah subhanahu wa ta'ala me'aata guggu'lifatanattaakki gede labbaaha yawo ate qalbirano fayyote danchimmatena ise qalbirano wodanirano fayyimmatena albaa shiqqe busha gede ikkitooti qarriere xa'mattoyte wushshawwite xa'mise yaanno Allah subhanahu xagichowe aanni no manchi beettira isirano ayirrinyewe aanni no isirano ayirrinyewe aanni no tenne roortiyo ayirrinye mayino mitte Ameerikaanu beetto dagge Arabete gobbara xinaate axanna'yo Xinaate axanna'e ka'e macarrasha hadhaa wote mayitiyo Arabete mannira seejjo uyite hadhiyo. Taarikete aana tsaafeyo Ar-Risaalatul Mar'a min kaydil a'daa'i yinannihu tazagaajja'inohu giddo ki'ne seeri'ne haylanyahona agudhitinoonte. Ninke seeri seera ba'e beetasawe beetasawe bulbulante beetasawe beetasawe billaallite mannu gosasi hawe ilasi hawe doogaancho ikke gataano ninke Oropu gobbarana seera'ne agurtinoonte. Amnu halaale egentinoyri ki'neeti, amate halaale egentinoyri ki'neeti, me'aa beetto halaale egentinoyri ki'neetina seera'ne agurtinoonte yite hadhiyo. Gobbaserano marte kenne tsaaffeyo. Xalaatu roore masakkaraare nooni? Teyo atino anino isliminnu aana hee'noommorino hee'noommookkirino me'aa beetto mullicho afuu ledo kubbitaa dassi yaannoe galtekki, rodookki, amakki, akistekki, la'lamakki, adakki busha gede ikkitanna afittoro dassi yaannoe hatto ikkitakkiraatiwe. Lowo yanna mitte neemmotino wodanu qullaawa ikkiro qarru dino, wodanu ikka qullaawaho. Di mittore yinayirino likulli laaqitin fil hayyi likulli saaqitin fil hayyi laaqit uwiyoori baalu ishincho ha're kao, uwiyoori baalu ishincho ha're kao. Manchi wodani waajju uddano gedeeti, bushere lae kiiro adhe kao. Hanni lowo yanna di baalinke mannaho anewa noori ki'newa no affinoyi roduuwa, bushere laitto kiiro wodanikki hakkoyirira magiya goagga'ao hiikkao. Tayyib kuni qarri hee'ra hoogiro tewo xinaatete giddo mitte calla kule ki'ne dirreemmona, mitte xinaate mitte yuniversite giddo Awuroppaho axanna'ameenna me'aa beetto loosu aana nooti masiraabeetu giddo calla 2% mintinatise adagi iilliyote gedeeti axanna'eho xinaate. Tenneno ammante Ameerikaanete mangiste adhiteho. 2% leyawo anga xibbetenni daffaranteyo gede wolu labballi ledo keeze noose gede dibaxxena giddeetu giddoodi giddeetinni. Teyo ninke gobbarano la'nummoro uddidhe daafurte fultaano wolu mannira biiffaraati, loosi'rara daannohura biiffaraati, hajosi guxxara daannohura biiffaraati, woraqatichosi adhe dayina farrame shanya'ahura biiffaraati. Lowori qarru no. Tenne hoolaraati Allah subhanahu wa ta'ala meyaa beetto uddidho yinohu. Meyaa beetto diqoossose kintona ayirrinsosewe suntosewe diru du'ma mushurra ikkite heedhaa gedeeti. Umikkita Allah ajajo ajajanteno, layinkita nabiyyichu doogo ha'runsitaano, sayikkita Maganu ammantewo mu'minootu Maganu ammantewo mannooti illera baxil qalbera ayirrinyu illensara hamanyaatu heedhaa gede assitewo, sayikkita teenniichu qoshaashu ille insa aana du'waho lairu baalu heeshshe sa'annonsa, waajjannonsa, biiffaatero bushaametero ayino dila'annonsa, mitte ille la'annonsa, ayirrinyu la'annonsa. Shoolkita galtesira ikki wolu mannira dileeltawo, galtesi umisi mancho calla biifaleette labbannosi, wole dila'annoha. Hakkiicho mullicho hee'ra hooggeemmero islaamu gobba gede baalanti guggu'litaa ikkeemmero aneti biiffaati ko'oeti busha aneti bushaamite ko'oeti biiffaate yaannonka diyaannowe. Baalunku umisita calla coommishe hee'raho. Islaamu tenne hasi'raho. Seedise ha'rammora yannati faqqaddeyonkena techora kegeeha yeemmo. Ninkeno ki'neno halaalu aana uurrineemmo manna Maganu assonke. Wa akhiru da'waana alhamdulillah. Tenne daggaatira xaandeemmo geya wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xaandeemmo geya wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah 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 Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشرسنك إن شاء الله سيرة كيرو سافي لإنها هارشك أتيتي مكرمه إن شاء الله. كني ألباني سيرة كيرو متنا كيرو لمتي أدي أدي نبي صلى الله عليه وسلم هيشو لإنهن حتى نو أدي أدي لوسا نبي صلى الله عليه وسلم بيك أنشو إكينو تنا أدي أدي فوليش وكانسي حسان بيتي حسان بيتي حسان بنيتي كيشنو أمه. Hakkunni gedensaanni uurrinoommoti baseno techo rosonkeno siira kiiro sase hattee uurrinoommo basenni kayinse la"ate wo'naalleemmohu insha Allah. Hakkuno uurrinoommo base hilfal fuduul yinanni fooliishsho aanaati. Hakkuno maati? Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam እንግዲህ addi addi looso mannisi ledo woy olliisi manni ledo beeqqaacho ikke kaeentinni ledo afaminota addi addi coyibba kullaa sa'noommo. Hakkuri giddono hilfal fuduuli woy fuduuli ola yinannihaati ikkannohu. Kuni hilfal fuduuli woy fuduuli ola yinannihu mikinaatisi maati? Mayi korkaatinniiti kuni olu kaihu yiniha ikkiro haranchunni ikkehu manchu wole gobbanni daddalaancho manchootina hakkoye daddalanno uduunne abbe kaeentinni abbe Makkate hirino. Hakkoye hirinohura hidhino manchi hidhino manchi woxe aate didandiino afayi heerenni iso qarrisara saantesi ho'le kaeentinni amade ho'leenna lowontanni macciishshaminosi. Macciishshameennasi hakkoye baddalote coye lainohunni kiiro kiire kaeentinni wi'lanni raare kaeentinni manna iillishireenna mannu hattee isi ikkito isi ikkitonna woy raaresi qarru iillinosita afe kaeentinni tenne macciishshihu gedensaanni addi addi Qureeshu gosa godowa ikkitinori Banu Abdul Muxxalib, Banu Haashim na addi addi Qureeshu gosa gamba te kaeentinni mala maltino. Kuni manchu gobbankera daye kaeentinni togo baddalamanna hiitto ikkine ka'neentinni sammine la'neemmohu kunni ka'a mannu addi addi qarri iillannansa gobbankera togoorichi iillanna sammine la'a dihasiissannonke kuni busha budeetinna konne qarra tira hasiissannonke baddalinoha angasinni giddetenni haqqe haa'ne ka'ne ku'i manchoho saasa hasiissannonke yite kaeentinni qaale e'ino. Konneeti hilfal fuduuli yinannihu woy qaale e'noonniho yaate. Hakku gedensaanni marte kaeentinni gambate kaeentinni maatite kae guddaye axxaarra'uhu gedensaanni hakkoye woxesi adhe kaeentinni jajjasi adhe woxe ho'lino manchiwiinni giddete hadhe kaeentinni mancho hangarsira saasseenna hakku gedensaanni manchu salaamete kaeentinni gobbasira higinotaati kullannihu. Hakkuyi giddooti ingidihi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam baddalaminoha kaa'late kaeentinni mannu olliisi manni ledo Qureeshootu ledo fule kaeentinni isino beeqqaancho ikkinotaati siirate rosinni afate dandiineemmo yaate. Hakkii gedensaanni wole la''ate wo'naalleemmoti maati? Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam soqqamasi albaanni marichi loosi aanaati hee'noonnihu maati loosinsa dani yaannoha la'neemmo. Hakkuno maati kullanni wote macciishshineemmohu maati siirate rosi giddo kullanna macciishshineemmohu qaaqqimmansa yannaranna woy wedellimma wedellichimma iillinoonnikki yannara gereewonna woy addi addi woy gereewonna me'e lalu allaanannotaati heeshshonsa dhagge tsaafaano kultanno yaate. Allaallannihuno demmo loworichira dikkino lowontanni bexaam shiima yaani shiima woxira shiimaadda saantera shiimmaadda saanteraati allaallaa keeshshinoonnihu. Allah subhaanahu wa ta'ala albillicho nabiyye assara alamete soqqamaancho assara biddi assinosihunna kalaqinosi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam እንግዲህ heeshshonsa tennenni sayisinotaati afate dandiineemmo yaate. Hakku gedensaanni wedellichima iillini yannarano maati daddalu daddalu giddo la'ne ka'neentinni wolu manni ledo beeqqaano ikkine ka'neentinni loonsoonnitaati kullannihu. Hattono nabiyyu sallallahu alayhi wasallam umurensa lemiina onte ikkitu yannara wolu manni ledo hattono Khadiija ledo ummul mu'miniin mu'minootu ama ikkitinota Khadiija ledo hattono daddalu loosira e'ne ka'ne mitteenni loonsoonnitaati kullannihu. Khadiija ledo ledo noonsa daddalu looso lainoha Kullannihu togooti. Alba tini Khadiija galte noosete, ilte ka'eentinni Meysara yinanni beetti noosete. Hakku gedensaanni kayinni ise hakkuyi galtese ledo dino hattee yannara yaate. Beettise lowoha ikke noo yannaati hakku isi ledooti. Tenne daddalu guddayira Shaam yinanni gobba woy techo Sooriyahonna Lubinaanete yinanni akkawaawe hadhe ka'eentinni daddalu looso loosse ka'eentinni hakkiichinni higge Makkateno abbite hirtanni hattoonni heedhanno yaate. Tini Khadiija radiyallahu anha lowo lowontanni Qureeshu meenti giddo astasaasebete hassabate woy hedoteno ikko woxu amadooshshirano ikko danchu amanyootinnino addi addi danchummanni lowontanni lowontanni albiidita ikkitinotanna baxantinota ikkitinotanna roortinota ikkitinota kullannihu yaate. Hatti Khadiija albinkunni wolu manni ledo tenne daddalu looso loossanniiti keeshshitino, hattono beettise ledo yaate. Kayinni Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idimensa xaalla lemina onte ikkine hee'neenna Nabiyyu duduwo macciishshitanno. Togoohuno Muhammad yinannihu sallallahu alayhi wasallam konni olliira Makkate lowontanni ammanaminohu, mannisi ammanannohu, halaale coorannohu, baddalaminohu ledo uurrannohu na addi addi dancha amanyoote kaansi ka'neentinni hattono loosiha ikkiro shiimara loosiro baraka angasira nootanna addi addi danchumma kulle ka'neentinni na halaale coorannota isira kulli saatera ayi hatto ikkiha ikkiro ani mayira wolu manni ledo loosanni sheteemma, indoom qaaqqi'ya ledo isa ledo hare kaeentinni isi loosoena bashshonkunni tirfe afi'reemma yannara woleho tirfu hakko giddo kayise woleho eemmahunni roore kaeentinni isira eemmasi, togo ammanaancho ikkiha ikkirona anino xaqqa'meemma gede yite kaeentinni isira hassaawe massitanno wolu manninni yaate, wolu manni mereeroho worte kaeentinni yaate. Hakku gedensaanni Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tenne hedo macciishshinihu gedensaanni ishine ka'neentinni Khadiija marroonni. Hakku gedensaanni ise Khadiija woxe uute ka'eentinni beettosenna Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shaami yinanni gobbara sokkino. Hakko sonkoonniwa hakku beettise lowore Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aana lainorichi no. Loosirichi hakkawontenni xiqime abbannoha ikkanno. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amadewori baalu baraka ikkanno. Halaale cooranno gara lai, addi addi danchummasi la'anno kuni beettisi. Hakku gedensaanni lowo lowo tirfe affuhu gedensaanni lamunku agurte ka'eentinni Makkaati higgannohu yaate. Makka higganno saatira kuni beettise ingidihi wona ko'o Shaami looso loossanna Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amanyoote lainoha amasira kulanno. Lowontanni asse kaeentinni ama'ya togo togooricho afoommo, loosiri baalu togo ikke kaeentinni baraka ikkanno, kuni lainti lai kuni mageeshshi woxe amande abbinoommoro isi ledo ha'noommo daafira yite kaeentinni tenne baala kulanno saatira ise lowontanni bashshonkunni Qureeshu manni lowiddaanna silxaane noonsari addi addi loosi noonsarinna dureeyye hattono egennaamu ise galte ikkitansara hasidhe ka'eentinni wo'ma higge xa'miteewore heedheenna ise gibbe heedhannoti techo Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huneeta macciishshituhu gedensa daddaluno sa'e ka'eechise techo galtensa Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam galte ikkitara wodaninsa giddo Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam e'i yaate. Hakku gedensaanni wole manna mereere hasokke ka'eentinni tini hedo nooseta iillishanno gede assitanno. Hakku gedensaanni Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tenne hedo afihu gedensaanni xano badhe dihinginina Allah subhanahu wa ta'ala ingidihi hasi'rino gede assano daafira ishine ka'neentinni Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hakku gedensaanni wosiillansara Abu Xaalib uranna hattono addi addi mannootira iillishate dandiinoonni. Hakku gedensaanni addi addi Qureeshu gosa giddo luhiddaanu noo mannooti gamba yite ka'eentinni nika usurteenna Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khadiija idimensa Khadiijati shoollaa diro ikkite ka'eentinni idime insa roorte heedheenna Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatte saatera umurensa lemiina ontete. Khadiija gin shoolluu dirite ikkitanna hakkuyeno Allah subhanahu wa ta'ala hasi'rino daafiraati mikinaatu hee'reennaati ingidihi albillichote. Hakku gedensaanni adhame kaeentinni galtenna galte ikkate dandiinoonni yaate. እንግዲህ ኸዲጃ ረዲየላሁ ዐንሃ ነቢዩራ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያው umi galtensaati. Hakku gede albaanni wole galte adhinoonniti dino yaate. Hattono Khadija radiyallahu anha adhinihunni reetu geeshsha wole iimansa dilexxinoonni. Nebiyu sallallahu alaihi wasallam lowo galte noonsataati anfeemmohu. Kayinnilla Khadija adhinihu gedensaanni ise idimese gooffeenna reetu geeshsha ise aana wole lexxinoonnikkitaati siirate rosi rosiisannonke yaate. Hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam insara ooso noonsataati kullannihu. Hakkuri giddo baalanti ooso isewiinni afantinotanna bicha Abdallah wayin maanno Ibrahim yinanni qaaqqi callu gatanna baalanti ooso isewanni ikkitinotaati ise iltinotaati kullannihu. Hattono labballu qaaqquulli baalunku shiimmaadda shiima idimenni heedhe reete gooffinotaati anfannihu yaate. Kayinni meyaate kifile meyaate widi kayinni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam soqqami geeshsha baalanti lubbote nootanna እንደውም ፋጢማ ረዲየላሁ ዐንሃ ፋጢማ yinanniti Aliyyi galte hattono Hasaninna Huseeni ama ikkitinoti እንደውም ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም reenihu gedensaanni insara gedensaa reetinotaati siira kultannohu yaate. Wona yoommo gede እንግዲህ ነቢዩራ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ooso noositaati እንግዲህ lowo ooso noosi. Hakkuri giddo እና oosonsa kiiro yaate umihu Alqaasim yinanni, hakku gedensaanni Zeynab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Faaxima, Abdallah yinanni ooso noonsataati kullannihu yaate. Hakku gedensaanni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ani እንግዲህ tattaayisaati haraanoomu haranse haranse ka'eentinni ዋና ዋና ርዕሰ ikkiteewota ranchunniti kule kule kikisiise kaanoomuhuna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajjiina onte diro ikkinsahu gedensaanni ikkiteewoti ikkeworichi no yaate. Ikkewori kalaqaminorichi no woy assinoonnirichi no. Hakkuno maati? Kaaba minnoonni yaate. Kaaba yaw alba Ibrahim alayhi salam hattono beettinsa Ismaili lamunku gambateeti Kaaba mintinohu. Hakkuyira gedensaanni hakku gedensaanni lolahunna bubbe addi addi mikinaati daye kaentinni konne mine hiiqqaqqatenna hattono girgiddu hiiqqaqqame toe kaentinni addi addi gede ikkaa gede assate dandiino. Qureeshu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajjiina onte diro idimensa sajjiina onte diro ikkitu yannara konne Kaaba gatamarate loosooti loossino. Hakkuyira nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mitteenni beeqqaancho ikke kaeentinni isino kinna guranni isino mitteenni sabba kadanni mitteenni ledo loosinotaati siirate rosi rosiisannonkehu yaate. Hakkuye minate ledo amadaminohunnino ደግሞ ikkitewooti ikkewo qarri kalaqamino. Hakkuno maati? Kincho techo kolishsho kincho yinanna hajji harimanni Allah waffaqensahu iso sunqannaati la'nannihuna በጣም lowo geeshsha arrado kincho ikkinohaati anfoommohu. Hakkoye kincho mine minnanni minnanni ikkitewo metirenna mitte metirenna minaamine ha'nihu gedensaanni hakkoye kincho worrayi basera addi addi gosa Qureeshunniti ninke wora hasiisseyonkete ka'neentinni yaw lowo geeshsha daraju noosi daafira konni kinchira isi baqa danchare ikkinore baalanti gosa hatte saatera yaw albaanni ne sa'nummo gede baqa ane ane yitanno nafsete ane ane yitanno hedooti heedhannonsahuna konnericho ani woreemmo ninke ninke godowi woranno Qureesha ikkite heedhenni ninke godowi woranno ninke godowi wora hasiissanno yitanni mimmitu aana qarra kalaqeenna shoole onte barra kuni minu nafa minamikkinni kinchuno woramikkinni kunni qarrinni keeshshitino yaate. Hattono hakkiino nafa sae kaeentinni olu daraja nafa iillara kae heereenna ikkiyohu Abaa Umayya yinanni manchi mitto mala kalaqino. Jarana togo ikkinummoha ikkiro koye Kaabano minne digunde hee'noommo hajaren diworreemmo ninkeno mimmito olamme goonfammoraatina mitto mala kalaqeemmo adhitinanni yee kae shiqishote maayye yitu. Hakku gedensaanni malu hakku hakku manchi abbinohu maati? Tenne barre tenne Kaabate waalchi widoonni umiha ikke eanno manchi ayeno ikko ani aye earono dafoommona ikkihano ikkiro beqqa konne kincho haare kaeentinni base hatteera worannohu iso ikkona kunnira mayitinanni sumuu yitinanni yee xa'mi saatera wo'munku wiidi addi addi gosa baalanti ishshite kaeentinni adhitino. Hakku gedensaanni Allah hasi'rino gari Allah hasi'rino gari baalanke gede pirogiraamete Allah harisanno daafira umiha ikke dayinohu hakko waalchira ayeti nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi ea beqqa baalanti gosa albillichote ingidin ha'neemmo insa gara koye Qureeshu danana nabiyyu sallallahu alaihi soqqamme dangi yannara kuni digimtenya kuni xonqayete kuni togooho kuni kaphaanchote kaphisiisu manni albaanni soqqamme daye soqqamaancho ikkikkiiti ingitine ጉዳይ hadhaanohuna soqqame daye yannara kuni baalu kaphisiisoo mannaati. ነገር ግን techo tenne guddayira la'ni saatera likki nabiyyu sallallahu alaihi wasallam waalcho hakkoye e'ni saatera hatti yannara nabiyyu amiin yineeti woshshinanni ሰው aslan ነቢዩ በጣም insa ammanaminohanna dancha ikkinoha ikkino daafira likki ise ea በቃ እንደውም ninkera ammanama ninke ammanneemmohu halaale cooraahu danchu manchi eino danchu wodhi wedellichi einona dancha wedellicho koye ninke baalunku tasmaama'noommo isa haare woro kincho yite kaen tasmaama'enna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam eihu gedensaanni guddaye xa'meenna maati yeen tenne tenneraati ninkera mereeronke qarru iillinohu yeenna kalaasi xa yaannoti uddire noo gaawe diriirse kaeentinni kincho haare isi wore kaeentinni baalunku woy baalante gosa lowiddaanni mittu mittu kaeentinni gaawete qacce qacce amadde kaeentinni hattee worrayi base iillishshanno gede yeenna baalunku hatto qacce qacce amade kae marihu gedensaanni ayirrado anga ikkitino nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angansanni isi uminsinni kayise haare kaeentinni hattee basesira quccase woreenna hattoonni qarra tira dandiino yaate nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kunino maa leellishanno hatta soqqamansara albaanni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam insa kunni manniwa amiina ikkinotanna ammanaminoha halaalaancho ikkinotanna hattono qarra tiratenna manna araarsate mageeshshi Allah uyinonsa egenno noonsaronna addi addi mala kalaqate mageeshshi chilooti noonsataati afate dandiineemmo yaate. Hakku gedensaanni qarru kuni tidhameenna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam insa ledo konne minate mine minate mitteenni Kaaba insa ledo beeqaancho ikke loosinotaati rosate dandiineemmohu yaate. እንግዲህ በአጠቃላይ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም soqqamansara albaanni noota addi addi ikkitonsanna addi addi heeshshonsa dana amanyootensa baalanka kaanse እንግዲህ hasaambanniiti haranchunni haranchu haranchu haranchuno ikkituha ikkiro ጉዳይ addi addita kaanse hasaambaati keeshshinoommohu. እንግዲህ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም baalante mannu daraja kiirranni saatera baalante baalunkura albiidiha ikkinotanna hattono dancha hedonninna tikikkilenya qaxxite hedonninna shokkiteyokkita ikkitinotanna hattono qarru iillanno saatera qarra hakkoye tirate isi xaqqa'manno bilhaati hiittoohoro በጣም qarra tirannoha ikkinotanna mareno goole kise kaeentinni qarra hakkoye tirannotanna dancha gede assawannoha ikkinotanna halaalu ledo uurrannota hattono maganoho sharrakannokkita እንደውም lowontanni isiwa giwameeworichooti kuni maganu aana sharrakkannori hattono addi addiricho bunshete yinannitenni baalante xeertirinota ilamihunni jammare nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shiinqu qaaqqi heere togoorichinni xeertirinotaati anfeemmohu. Hattono addi addi manni gosasi ikkeworicho loosanno saatera dancha ikke leellanno saatera beeqaancho ikke loosannotanna busha yee gammatanno saatera callimma doodhe kaeentinni callichisi insanni xeertire heerannota siirate rosiisannonke rosi rosiisannonke. Hattono lowo geeshsha baxaminoricho Qureeshu niwa lowo geeshsha baxaminore agatto aga lainohunni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lowontanni xeertire heerannotanna hattono maganu gobbaanni ikkinorichira gorri'nanniricho hakkoye gorro itannokkitanna hattono addi addi ciidaho yine ka'neentinni kalanqi mannu kalaqi kaeentinni ciidu gede asse amaxxinorichinni lowo geeshsha xeertire kaeentinni xeertire la'annotanna addi addi huneeta la'noommohu. Kunino እንግዲህ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም uminsanni ikkinoonni coye ikkikkinni Allah subhanahu wa ta'ala albillichote Albillichote alamete soqqamaancho ikke soqqamanno daafira hedinosi daafira tenne baala isi kaa'looshshinni ikkinotaati afate dandiineemmo yaate. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wona yinummonte gede እንግዲህ በአጠቃላይ በቃ danchummate yinanni amanyooti baalunkunni እና manchimmate manchu yani isono ayirrisatenna hattono dancha goorobeete ikkate sabiretenni cincatenni halaale cooratenni kalaamisa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lowontanni adhamannoha ikkinota baalunku roorinota ti anfoommoho yaate. Hattono qaale einoricho lowota lowo geeshshanni mittuno qaale einoricho wonshate mittuno tawodaadarannonsa ikkitanna konnericho amadi ene kaeentinni amaana angansa worroonniricho mittuno insa geeshsha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam insa geeshsha ammanaminohu nookkitaati. Hakkunni daafiraati እንግዲህ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም hatta soqqamansara albaanni amiin yine woshshinannisihu su'minsa amiiniiti beqqa wolu woshshinanninsa ammanameho yaa akkawaawesi manni baalunku amiini yeeti woshshannonsa. Hatta soqqamihu gedensaanni kaadi mannisi nafa soqqamara albaanni amiin yee woshshannosi yaate. እና ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም baalanta danchummate yinanni amanyootenna dancha dancha looso baalanta angansa amadinotaati እና insa giddo afamannotaati ronseemmo yaate. እንግዲህ macciishshaano እንግዲህ tenne siirate takataltannori horonsano harunsaano baalunku insha Allah እንግዲህ tini xa ronsayi hee'noommoti siirate kiiro sase kiiro sase yitanno rosu kifile ikkitanna umi kifileranna layinkitera addi addireeti hasaambayi sa'noommohu tenne sayikkitera እንግዲህ wole guddayeeti hasaambayi hee'noommohu tini baala እንግዲህ kiiro mitteteno ikko kiiro lameteno kiiro saseteno ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም soqqamate albaano loossanna woyi ikkitonsa heeshshonsa danaati la'nayi hee'noommohu yaate. አጠቅለ እንግዲህ xaphoomunni xaphoomunni siira kiiro mittetenna lamete sasete la'noommo addi addi coyibba kaasate hasireemmo ki'nerano qaagate kaa'lita'nera yaate haranchunni hakkuri fooliishshubba giddo maati siira umise woyi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taarike yaa umose siira tirose maatiro haranchunni iseeti la'ne sa'noommohu. Hakku gedensaanni siira mageeshsha hasiisanno ninke muslimoota afa hasiissannohu mageeshshaati mageeshshi xiqime afi'neemmo siira ronsummoha ikkiro yitannota la'ne sa'noommo. Hakkunni gedensaanni ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም soqqammi dagoomi woyi insa soqqammi soqqammi saatera giddonsa no dagoomi heeshshonsa dani budinsa hiittoohoronna addi addi amanyootinsa hiittoohoro la'ne sa'noommo yaate. Hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zarensa ammaxaaxe hiittoonniitiro la'ne sa'noommo. Hattono ilamansa nabiyyuta ilamansa la'ne sa'noommo. Hattono wolootu layinki rosinkera la'noommohu maati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zarensa woyi akaakkansa kiirranni gara sasewa beenkannitaati la'noommohu. Umiha nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni kayinse Adinaani yinanni ahaayinsa geeshsha wode lemuu akkawaawe lemuu ahaakkansa geeshsha nooha ulamaa'ootu baalu siirate ulamaa'ooti mittu kilaafi nookkiha tikikkilete ka'eentinni kiiro tini garahote sumuu yitinotaati. Hattono hakkuyi Adinaaninni kayinse Ibrahiimi alayhi salaam geeshsha noota kilaafu nootaati ittifaaqada sumuu dinoonni tini kiiro garaho yinannita. Hakkuyi gedensaanni Ibrahiiminni Aadami alayhi salaam geeshsha nootano xaqqanse sa'noommo yaate. Hattono kunni layinki rosinkera wolu la'ne sa'noommohu maati waanna waanna ikkehu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatiima ikke lophinota yaano yatiimaho yaa annu reyinosiha yaate. Idime iillikkinni woyi wedellichimma iillikkinni annu reyinosiha yatiimaho yinanni. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amansa godowi giddo hee'neennaati anninsa Abdullahi reyinoonnihu yaate. Hattono nabiyyu amansano amansano nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idimensa leelki dirinni reyitinota hattono wole ikkiteyooti ikkiteyooti kalaqanteyooti gudday no. Hakkuno maati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Halimatu Saadiyya qansaanchosewa qansitaasi tewa amansawa Makkatenni fule እንግዲህ shiimu hee'ne Gaxarete hee'nanni yannara godowansa Jibriil alayhi salaam daye kaeentinni dare kaeentinni gowinotaati. Hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amansa reetuhunni amansa reetinohu እንግዲህ lewu diriraati. Hakku gedensaanni ha'noonnihu ayewaati? Ahaahinsawaati Abdul Muxxalibiiti. Abdul Muxxalibino idimensa sette diro idimensa sette diro ikkitu yannara Abdul Muxxalibino reenota. Hakku gedensaanni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam umurensa 12 ikkitu yannara ahaahinsa maanno wosiilinsa ledo daddalu miknaatinni wosiilinsa ledo shaamina gobba ha'nanna basirana akkawaawera ikkehu Allah gabbadhanno manchi raahiba hunanni manchi albite addi addi tooratunna injiilu egenno noosi manchi doogote insa lae kaeentinni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam samaetenni arrishsho lowo geya fulte kaeentinni manna giirtaa noo saatera isi ko'o xeertoteera laanna gommichu kaeentinni caale ikke kaeentinni arrishsho ganaasakki gede ikke addi addiri kaeentinni iso agaranna lae kaeentinni minisi fule kaeentinni lae hakku gedensaanni qotinsara ikkito tuffaaha labbannoti milikkitu nootano lae kaeentinni kuni qaaqqi albillichote nabiyye ikkanno anera tenne alba tooratunna injiilu giddo hasaambanna afoommo yee kaeentinni እንደውም አቡ ጣሊብ ledo ha'nanni shaamira hadhooti nasaarunna yahuduno hakkiichona kuni qaaqqi arabete giddo nabiyye ikke kae afamanno daafira albillichote insa miqqanya ikkite kaeentin iso ikkite gudaate iillishshannona እንደውም shaami hadhootina qaeera higi kuni qaaqqu albillichote nabiyye ikka honate yee kaeentinni seejjinotanna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam albillichote nabiyye ikkannoti milikkitta leeltinotaati. Idimensa 12 ikkite hedhena yaate. Hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idimensa lemoo ikkitanno yannara harbul fujjaari woy fujjaari ola tasaatafinotaati la'neemmohu yaate. Beeqqaancho ikkaetin isino ledo tasaatafinotaati la'neemmohu. وغيرها من الموضوعات hattono wole addi addi fooliishshuwa addi addi coyibba kaanseeti hasaambe sa'noommohu yaate. Uminna layinki rosinkera yaate. Hattono techo rosinkera ለማጠቃለል ያህል haranchuun isono raye xaqqase sa'ate woy kise kise sa'ate kunni sayikki rosinkera ronsa'noommoti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fuduul yinanni ola beeqqaancho ikkinotanna hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam soqqamansara albaanni maa loonsayi keeshshini yinannita hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khadiija ledo mitteenni daddalu daddaloontanna hattono hakku gedensaanni ise ledo adhammete galtenna galte ikkinoonnita hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam udimensa lemiina ontun ikkanna Khadiija ደግሞ shoollayina ontu dirinsanni mimmitoho galtenna galte ikkinotaati anfeemmohu yaate. Hattono nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idimensa sajjiina onte ikkitu yannara Kaaba gatamarri saatera isino ledo tasaattafe kaeentinni hattono minu ledo amadame mine minate aananna woy kincho kaanse worate kaino mikinaatinni kaino qarrinni lowo geya iilleenna mannu hakkoye qarra tirateno hiittoo tire sainoro konne baala la'neeti sa'noommo yaate. እንግዲህ kunni albaanni hasaambe sa'noommo baalunku umi rosirano ikko layinkihano ikko sayikkihano ikko nabiyyu sallallahu alaihi wasallam soqqamate albaanni noo addi addi coyibbaati hasaambe sa'noommohu yaate. Insha Allah albillichote Allah yiiha ikkiro shoolkihanna ontiha yanna hattono addi addi dagga rossara tenne siirate roso nabiyyu sallallahu alaihi wasallam soqqammi yanna jammarre ka'neentinni heeshshonsa huneeta baalanka reyinohu geeshsha noota albillichoteno shiqishate Allah insha Allah waffaqannonke gede baalunku du'a assino yeemmo. Techo rosonkeno kowiicho uurrisate hasireemmo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. الله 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 الله. Ayirraddu DBO raadoone macciishshaano macciishshitinanni keeshshitinoonniti DBO raadoone qixxaawooti. Techoonke qixxaawo konne jeeffanno dagganno lamalara wole qixxaawonni xaandammo geeshsha Allah hoowe giddo agurreemmo'ne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. الله الله.